Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kissú hotá loiyóre házir. Aziya 21 tarík, 3 mac, 2025. Báiyain, bout zone bout dhoilla fikir ókkol gorór, bout dhoilla, dhoilla udhoilla hotábattára hoór. Honíkkor hotá ekkán uddúa mes noza, beggún ferecani ma gole. Añára kiyé hañdir, kiyé rañdir, kiyé añcir, kiyé kettali gorir. Tóile foóila cúrut Arkanor mazé Moge becá-becí kettali ókkol gorér. Añárar zibá niki Rohingyar híru hoilé cói, ar Rohingyar lidar hoilé cói, betto nozaibó. Yíanolla bóli íba Bangladecór mazé haragórot góli giyé goi, yíanolla bóli. Bangladece bála gorók, bura gorók, Allahu alom. Ar Bangladecór hañsé añára becá-becí rikuwec ókkol gorír. Añára Rohingya koumolla zodi ador, doiya, muhábbot zodi tak asé dé zodi óile, Bangladecór ulumaye keram ókkol, Bangladecór dhoóñr dhoóñr siyasotdán ókkol hók dilor bútore asé dé yían, insaniyot dilor bútore asé dé yían, am pablik óite dóri beggúnoré ekkán rikuwec barbar gorá zar. Añára Rohingya koumor ador doiya zodi, muhábbot zodi, insaniyot zodi onorár dilot zodi asé dé zodi óile, onoráttu añárar Rohingyar lidaroré mukti gorí diya foribó. Ek lomborot. Dui lomboror mazé añárar fúañti onoráttu táa foribó. Añáráttu onorár fúañti táa foribó. Kiyá? Duiyán ódor mazé musúlman ractor dé tolla, ractor boniyún dé tolla. Tóile añára Mogor fúañti accílam dé, Mogor decót accílam dé tolla bóli añáráttu fasfut nái dé yíanolla bóli onorá añáráre kosúre ekkán di faijjó dé. Añáráttu fasfut asé né nái, onorá becók zano. Añárar Rohingya koum ókkol házar házar lak lak Bangladecór bukororé honó fasfut sára, honó dokument sára fura Bangladecór mazé duñrer. Tóile añárar lidarottún kiyólla eéngorí fasfutor giyóiye? Eén hoi ekkán onorár uore biccác rakí, añárar lidaró ódode onorár mukór uzu sai, onorár háte sai, onorár insaniyot saiyóre endilla théng diyé dé. Aziya 8-9 bosór foijjonto Bangladecór mazé endilla musafer no, sofor no. Aziya kiyá onorár bútore ekkán insaniyot dekíyore endilla goríyore giyé dé. Tóile yíanor mazé bóli onorá eddur añáráre, añára to onorálla ehón fuain óiyi. Añára onorár kulbóri zodi agi di di zodi óile, kulíyan haçiyóre honó félai di no faribá. Feçor fuain hísafe insaniyot rakíyore añárar ziyán niki rikuwec gorír, rikuwec yíanoré onoráttu raká foribó. Yián Bangladecór am pablik óite dóri hókumot, focacon, ulumaye keram beggúnor hañsé rikuwec añár torfóttu. Ar yár baade zaiyóre Bangladecór muhájir kemor mazé zedún niki maa bóinain, baf báiyain ókkol asó, juan bura, beggúnor hañsé añár ekkán aros, onorá yó Bangladecór hókumotor hañsé, pablikor hañsé rikuwec goró, andolon goríyore, misil goríyore, zeén niki añárar zibá niki lidar asé, lidar ibár mukti sai. Ar añáráre zodi onorá, añárar lidar sára zodi, añáráre zodi honómikká zodi riparticén goródde zodi óile, añára kohóno, honó din añára yían mani noloiyum, añára riparticén noóiyum. Eén hoiyóre onorá misil goró. Yár baade zaiyóre añára Bangladecór muhájir kemor mazé eén cokto goríyore mouka mouka cek diyum. ziín niki munafek ókkol asé, munafek ókkol Bangladecór muhajir kemor mazé góliyoré dhoilla bodhoilla hórkot ókkol goríbolla endilla program ókkol gorédde yían abas ókkol aiccé. Ar endilla information ókkol Bangladecór zobinottún aiyédde añárar hanor mazé, añára yíanolla bóli, añára Bangladecór muhajir kemor mazé ziín niki añárar hókkani robbani am pablik ókkol asé, iínoré yían ekkán uciyari gorí dir. Onora fottí muda muda uciyaror sáte endilla sigudhori ókkol do, cek ókkol do, zeén niki munafek góliyoré dhoilla bodhoilla hórkot yían gorí nofaré mane. Yían óiyede Ruáingga koumoré uciyari. Yar baade zaiyóre Arkanor mazé Mogor kúci. Kiyólla añárar kessú hásilote Moge aziya kúci zahér gorér. Yíanor mazé aññí yían hoiyúm, Bangladecór muhajir kemottú óite dóri ar dec bidecór mazé zedún niki ARSAr sobuthar, ARSAlla ham goródde, ARSAr gulami goródde báiyain ókkol asó, beggúnottún komando, ar zibá niki Arkanor zobinor mazé añárar mujahed ókkol asé, Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahed ókkol ziín niki asé, iínoré duiyán zagar mazé fotafot gorom gorom hamla goríyoré larái sala cúru gorí do. Onora fottí ekzone koman goró, ei Arkan Rohingya Salvation Armyr fouji ókkolóre. Ek lombor mazé Tumburu Medi hoódde zaga yíanor mazé larái aam goríyoré cúru gorí do. Yar baade Feramfuror mazé, Feramfuror mazé aiyóre onora zeddúr niki pawar asé, eddúr pawar loiyóre onora larái cúru gorí do e duiyán zagar mazé. E duiyán zagar mazé onora zodi larái goródde zodi óile, gorom gorom zodi onora zodi larái goródde zodi óile, añárar lidaroró hóñc óibo de yían añárattún zana óiye. Iín Mogor kessú plan loiyóre endilla añárar lidaror hátor mazé hát kora uththé de yían dahá zar. Mogor kessú program ar Ruáingga koumor bútore kessú Mogor fuain asé de, iínor kessú program loiyóre endilla hálot ókkol óiye de yían dahá giyé. Tóile mor báiyain, añára Ruáingga koum ókkol aijjó foijjonto gúmot no táki, uciyar ói zaigói. Hone ki goijjé, hone ki no goré, beggún bayodaṭa aái zaibói, átor mazé entezar goró. Onoráre barbar gorí hoóir, añára gúmot no táki, añára uciyar ói zaigói, seton ói zaigói. Hone ki goijjé, ki no goré, ei program yíanor mazé ettefak daháiyoré, yíanor mazé ki goijjé de, ki no goré de, iín añára bála gorí zani. Ar Bangladecór muhajir kemot zeén niki, ziín niki 200 manúic hoiyé, basi basi loiyé de, manúic iínoré Bangladecór muhajir kemor mazé gom gorí cek do asé ki nái. Ar iínoré tuaisó tuáñra. Onorá gom gorí tuaisó. Arkan Rohingya Salvation Armyre onorá toratori joldittú joldi koman di félo. Medi hoódde zaga yíanot Tumburur Feramfuror mazé larái zari gorí dito hoó. Larái zari gorí do, añára Ruáingga koume abas tulí hoóidde onoráre. Feramfurot adde Medir mazé onorá kiliyar gorí laráir aam gorí do. Tuáñra óiliyo mora, no óiliyo mora, Ruáingga koum hoóde íba zinta nái. Zinta táki murda óigiyoi. Tóile óiliyo mora, no óiliyo mora ki gorá foribó? Añára onoráttun larái aam gorí diya foribó. Mogore, Mog hoóde iínoré, Mogor sobuthar hoóde iínoré, onorá Mogottún aré hái estandar borbad goríyoré larái gorí fúraiba bóli acá gorír. Arkan Rohingya Salvation Armyr hañsé yián ekkán rikuwes. Yar baade zaiyóre iín beggún plan bañdí hone goijjé? Añára zibálla niki Nobel Prize faiyé de magi ekkán Bormar hókumotor dalal Suncuni, e Suncunir beçain ziín asé, iíne dhoilla bodhoilla hórkot ókkol onlainot aiyóre lekaleki gorédde yían dahá za. Añára onorá Inuji hoódde Suncunir hókumot, Suncunir gurup, Ibáre añára fatthaiyó no diyum, añára lekát tákiyum, ze dún bái ende lekí faror, fori faror iín. Hóbordar, iín hoijjir mazé asó de kutta ókkol, zibonot tuáñrar acá furon no óibo. Yián aññí aijjó selec gorír, aijjó foijjonto hoóidde. Giyói de zindigit hoiyé, ehóno hoóidde. Ar Ruáingga koum, ziín niki munafekor hátar mazé aiyóre, Mogór loiyóre sáat dór, onorár honó hálotor mazé saksesful no óiba. Aññí onoráre ki hoilam? Arkanor zobinottún mujahed hoóde no furaibó, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde no furaibó, zetodin niki uggúa dhúloinor fua baki asé, etodin foijjonto Arkan Rohingya Salvation Army logo añárar sínar mazé lagi táibo. Yián hotá onoráre monot gorí diddi. Kiyólla, onorá zodi yián zodi no óito bóli, onoráre eén gorí no hoitám. Zeto dhoilla goríba goró, Háfez Ataulla uggúa nái de, házaro Háfez Ataulla asé. Moulana Mustak sáb, Cékul Hádis, Arkanor serak, uggúa nái de, házar házar serak toiyar gorí diyé. Ítarar fúañti ar zedún niki sáti komandar ókkol, dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé, índilla komandar ókkol, fottí zon zonolla házar házar toiyar gorí di sófor óiye de. Kiyólla toi sófor óiye de? Onorá kiyál goijjó né? Etok bosórka sófor no. Añára onorálla kessú talac goríbolla, kessú maincóre buzáibolla, kessú maincór hañsé atfata goríbolla, kessú maincóre buzáibolla bóli índilla sófor óiye de. Yiánoré entezar goríba, yiánoré buzáiba. Ar kessú maincé éçe maiyafuainka, ítara biyá goitté giyé de, eén goitté giyé de. Onoráttu maiyafuain dekíle mottor, Ruáingga koum hodúnottún maiyafuain dekíle mottor sugór fata uldhi zagói. Éçe maiyafuain asé de ín añárar maa, maa. Añáre biyaiyé de, íba añár maa no. Éçe ziín niki maiyafuain asé, ítarar fúañti iín añár cúddor maa. Hotá buzí faijjó né? Ei ítara yá Arkanor híro ókkol, híro ókkolor bou, híro ókkolor istiri, wife. Hotá buzí faijjó né? Añára onorá ziíne niki mon góra montoibbo ókkol gorí, iín gollot, Allar dórattú basi no faribá. Honó hálotor mazé Allar dórattú basi no faribá. Ekkán hotá mone rakí diyó. Deikkó né? Bage bagor só biya de, cíyalor só no biya, eén hoiyé de. Fúinno toó, bage bagor só biya de, cíyalor só no biya. Arkanor zobinor mazé, honó hálotor mazé Arkanor zobin eri diyóre no zaibói, eén hoiyé de. Añára onoráttu yían óile fúniyóre ekkána gorí ibirita asílom, zorurot beci. Toi yíanolla bóli mor bái ain, Allar waste añára Bangladecór muhájir kemor mazé añárar bái ain bála bála zimmadar ókkol, bála bála ulama ókkol asé. Uin no, hái, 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 hái goijjíl de, íin no. Ó Ruáingga ókkol, engori engori hái, hái goijjíl de, íin no. Bála bála zimmadar hái estandardor Ruáingga koumor híro ókkolor fúañti ham goijjé de endilla bái ain ókkol asé. Íine zoldittú zoldi añárar Ustaz Khaled báiyoré, añárar lidar, añárar murubbi íbaré onorá koman di félo Ruáingga koumor torfóttun. Zeén niki Talibanot goijjé. Endilla gorí onorá kiliyar gorí mesej ókkol di félo, e duiyán zagar mazé larái goríbolla, larái am goríbolla. Fura Arkanor mazé ehón tuáñrattún ziín niki Arkan Rohingya Salvation Armyr komandar ókkol asó, fouji ókkol asó, onoráttun fottí din larái gorá foribó. Fottí din, eddin kílail sára goríyoré onoráttu larái gorí fura koumoré, fura duniyairé dahá foribó. Ehón zodi eddin zodi gep diyé de zodi óile tali baijjé zaibó, Rohingya koumor kessú munafek ókkole tali baijjé zaibó. Onorá din bodin, din rait 24 gónta larái goró Arkanor zobinor mazé. Medi hoódde yíanoré dóngco gorí félo, Feranfura hoódde yíanoré dóngco gorí félo. Keliyar gorí dóngco gorí baade tói Arkanor zominor lidar ókkolor ziyán niki óiye, yían hóñc óiyoré aibó. Ar iín óiye, fíin óiye hoódde, cúnconir beçáindor bolo báñgibo. E duiyán zagaré agottú tuáñra etek gorí tobáyi borbadi gorí félo, tobáyi borbadi. E duiyán zagar mazé onorá hámla zure sure, zure sure hámla goró, e duiyán zagar mazé. Arkanor zobinoré onoráttu zodi ujudot ainto mone hoilé, onoráttu hámaka yián din bodin, fottí din, e Arkanor zobinor elaka zeddúr asé, onorár konthrólor mazé zeddúr asé, eddúror mazé onoráttu larái zari táa foribó, táa foribó. Añára céc hotá yián hoi faijjum de. Añára duargá dua goijjum, modotorgá modot foóñsaiyum, ze sairó mikká ekkán uddúa furon no táibo. Age zendilla niki onorá zorulot fura goijjá, goijjí añára, endilla zorulot ókkol zeddúr niki asé, eddúr zorulotoré añára fura gorí aiccí. Ek zora boroddúa mes no zafan, ek zora boroddúa betto no zafan gorí. Acá gorí de mor báiyain, mor bóinain, fottí ekzone yiánoré acá ummot goríyoré yiánoré koman diba buli añí acá gorír. Añára onorá zodi koman dile, añárar komane ham goríbo de, añára onorár komane ham goríbo de. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar bidiyo faile zeddúr faro eddúr gulailor gular nan gorí duñrat táiba, zani ki beggúne fúni fare.